bonang jwalo ka mahlo a bahlanka ha tadima matswabeng ha di ba bona le mahlo a lekgabunyane ha tadima letsoho la mofumadi wa lona. Mahlo a rona a tadima Jehova Modimo wa rona jwalo ho fihlela a be a re utlwela bohloko. A le ke le neo mohao le kgotso ke Modimo ntata rona le ke Morena Jesu Kriste. Amen. Lentsweng la Modimo le sa etseng diphoso, re bala lengolo la pele la ba Thessalonika kgaolo ke ya 5 ho tloha ka temana 23 le 24. Thessalonians, 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 to 24. Modimo wa kgotso wona ka sebele o le halaletse o le etse ba phethehileng kaofela ha moya wa lona le ha pelo ya lona le ha mmele wa lona ho bolokele ho hlaheng ha Morena wa rona Jesu Kriste ho senang sekodi. Ya le bitsang wa tshepeha ke yena ya tla etsa le hona. Lena ke lentswe la Modimo ke se ka Modimo o ka le hlohonolofatsa bophelong. Re a tshepiswa mme re a lebella hore ditshepiso tsena di tla phethahatswa. Ka nako tse ding e ba re utlwa bohloko ha ditshepiso tsena di sa phethahatswe ka tsela eo di tlisitsweng ho rona ka teng. Leetong la bophelo ho na le dintho tse ngata tseo re di tshepiswang, haholo ke batho bao re ba tshepang le ho ba rata, empa re a tseba hore ha se sohle seo motho a o tshepisang sona se ka phethahatswang. Empa tshepiso eo o e fumanang ho tswa ho Modimo e ba e tla phetheha, hobane temana 24 moo re badileng re ya le bitsang wa tshepeha ke yena ya tla etsa le hona. Haeba o robile pelo, o hlabilwe ha bohloko pelong, o swabile ka baka la ya o tshepisitseng, mme a sa phethahatsa tshepiso, molaetsa wa kajeno ke o lokelang wena o reng ho tla loka. It will be well, it will be fine. Ke rata re qale ka ho sheba ka botebo temaneng ya 23 lentswe lena le reng halaletse. Ena ke kgalaletso ka ho phethahala, tlhonolofatso e felletseng eo Modimo re fang yona, hobane re le baona o inotshi fela. Ena ke thapelo ya se kang se etsahala, ha se soka se etsahala hobane ha re soka re halaletswa, ha re so phethahale pelong le moyeng le mmeleng. Leeto la rona le santsane le lelelele, empa ho tla loka ha motho a fihla boemong bona ba ho tla loka. E be le ha entse sohle seo a lokelang ho se etsa, empa tshepo e santsane e le teng ya hore le ha maemo a ka bonahala a le tjena, empa ho tla loka, ho tla loka. Ka maikutlo a botho le tlhaloso tsa botho, kgalaletso ke seo Modimo o se etsang bophelong ba motho, e le ho etsa bonnete ba hore ho a loka. Kgalaletso
ya Modimo e re tisetsa hore matsete ohle ya Modimo a ho rona ha fetohile fela la mafelane. E ba tisetso ya hore seo Modimo se qadileng ka e mong le mong wa rona bophelong bona se tla etswa se phethahale. O ka nna wa nahana hore leeto la hao la bophelo le phethahetse, Modimo ha o so qete ka wena. Ke ka holo seng hona ka thapelo ena ya mo re badileng re batlang sefahleho sa ona Modimo e tla fihla nako eo Modimo tla phethahatsa seo o re tshepisitseng sona. Sena ke sona seo kgalaletso ya Modimo e leng sona. Ka hara temana tsena tse pedi tseo re di badileng, ho na le dintho tse hlano tseo ke ratang hore re ke re shebane le tsona, tseo le ditshepiso kapa tseo ditshepiso di tswang mo tsona, e leng dipilara tse tshwereng ditshepiso tsena. Ya pele ke motho ka boyena, ya bobedi ke sepheo sa motho enwa, ya boraro ke tebello ya hae, mme ya bone ke ntlhakemo kapa position ya hae, mme ya bohlano ke tshepiso ka boyona. Mme re shebana le ena ya pele e le motho kapa the person. Ho na le mantswe ana temaneng ya 23, Modimo wa kgotso wona ka sebele. Ena ke tisetso ya kgalaletso ka boyona. Paulos o sebedisa lentswe la Sekgirike le tibileng ho toboketsa ntlha ena. Modimo, Modimo ka bona, Modimo ka bona, Modimo wa kgotso. Nnete ya taba ena ke hore ke Modimo fela ya tla etsa ho loke bophelong ba ka le ba hao. Nnete e nngwe ya bophelo ke hore o ikwetlisa hore o kwene ka hare ho mmele, o thoja maikutlo, ho phomotsa moya wa hao o kgathetseng, metswalle ya ho tshehetsa hore o se ke wa le ho kgetsemela ka hara tsela tsa bophelo. Lehlohonolo le a o aparela hore bophelo ba hao bo atlehe, empa ke Modimo fela ka o phethahala wa hona o etsang dintho kaofela bophelong ba rona. Ditsitse mongodi wa maphelo a rona, mohlodi wa maphelo a rona ke Modimo fela. Ena ke nnete e lebalehang ha bonolo ha re lwana le sebe, ho fihla nako eo re kgasetsang sekgutlwaneng sa rona ka dihlong re leka ho lokisa kapa ho itukisa. Seo re se lebalang ke hore ke Modimo fela o ka re lokisang, mme dintho di dule di lokile ka hara bophelo. Ha re leka ho itukisa kapa ho lokisa dintho sekgutlwaneng sa rona mo re sa memeng Modimo teng, e ba re a ema mme re a itlhotlhora, re tla pela sefahleho sa ona Modimo, re leke ho tisetsa lefatshe le Modimo hore ke ka matla a rona, ke ka bohlale ba rona re itukisitseng. Jesu Kriste ha le mo ha boitshwaro bona ba rona le boikaketsi bona ba rona, e ba o re Evangeleng ya Johanne kgaolo 15 temana ya 5, hobane ka ntle ho nna le ka sitwa ho etsa letho. Kgahlanong le ho ikakasa ha rona, ho ikotla difuba ha rona, Paulos o re Modimo wona ka sebele, Modimo wa kgotso. Kgalaletso ke ya ona, ha se ya motho. Se ka nna wa thetswa ke batho ba re ba tla o beha matsoho bophelo ba hao bo fetohe. Ha e sa qala ka Modimo, le ha e ka tla ka sebopeho sa motho, ha se kgalaletso. Ntho ya bobedi ke the purpose, sepheo. Temaneng yona ena ya 23 e re o le halaletse, o le etse ba phethahetseng kapa ba phethehileng. Lentswe lena la ho phethahala le kgaolwa ka dikutu tse pedi
ha le manollwa ka puo ya Sekgerike e leng lentswe le kopanyang sohle le qetellong, e leng se hlalosang hore Modimo o halaletsa bohle bana ba ona le ho ba etsa se phethehileng qetellong. Ha jwale ho ka etsahala hore ha re a phethahala, re ikutlwa re robehile, re ikutlwa re tabohile. Batho ba bang le ha o ka ba bona ba boheha ba le batle ha ba tsamaya ba feta mmileng, o keke wa tseba se ka hare ho bona, o keke wa tseba le ho bona se ka hare ho bona, ka moo ba tubehileng, ka moo ba le maranta, ka moo ba le malabulabu. Seo se bonang ka ntle ha se pakahatse seo se bonang kapa seo sa se boneng ka hare. Ke sona sena seo e leng tshepiso ya Modimo hore ho tla loka, re tla rokwa, re tla ahwa botjha, mme re tla phethahatswa. Modimo ha o so qete ka rona, empa ho tla loka. Le ha re sa hlweka, le ha re le mamphemphe, empa ho tla loka. Le ha o bonahala hore ha o so phethahale, empa letsatsi le a tla leo ka lona ho tla loka. Setsebi se seng sa thuta Modimo, John Calvin, o re maikemisetso ya Modimo ke ho ntjhafatsa botho bohle ba rona. Ha o ka shebella lenaneo la televishene le sebetsanang le ntjhafatso kapa ntlafatso ya matlo, the renovation of the houses, e ba o tla utlwisisa sena hantle. Ba ntlafatsang matlwana, ba fumana thepa ya ntlo ena e le malabulabu, e le maranta, ba fumana marako a ntlo ena a petsohile, pente e neng e manehile teng le yona e manolohile, marako a teng a sekame. Ho bonahala eka tshepo e fedile hore e ka boela ya ntlafatswa, empa ha ba qetile mosebetsi wa ho ntjhafatsa, re bona pososelo sefahlehong sa monga ntlo, hobane jwale ntlo ena boleng ba yona bo lokile, bo phahame. Sena ke se etsahalang le ka bophelo ba ka le ba hao, empa ho tla loka. Hangata sohle se qala ka mahlahlaha ha sehlopha sena se tlo ntlafatsa ntlo le ho ntjhafatsa se kena. Re utlwa dihamore, re utlwa ho hulwa dithapo tsa motlakatse tse fedileng, ho fatwa metheo ya ntlo ena le ho ntsha dikosene, mme ho kenywe tse ntjha tsa sejwalejwale. Ke ka mora mosebetsi ona moo ha ba shebana le ho shebisana, ba ntjhafatsa ntlo ena, ba tla bona hore marulelo a ntlo ena le ona a se a fedile, mme o hloka ho kenya matjha. Seo ke ithutileng sona ntjhafatsong le ntlafatsong ena ya matlo, ha e nke nako eo e balletsweng. Maemong a mang ha e nke ditekanyetso kapa budgete e neng e beilwe ka thoko bakeng sa ho ntlafatsa. Ho tswa fela hore se ntjhafatswang se ne se senyehile ho fihlela kae. Ha e ba o nahana ho ntjhafatsa ntlo ke mosebetsi o monyenyane, kapa ha o nahana hore o boima haholo, ema ho fihla nakong eo re lokelang ho ntjhafatsa bophelo ba motho. Motho ya lokelang ho ntjhafatswa, motho ya lokelang ho ntlafatswa ke mosebetsi o boima haholo. Bophelong ba ka le ba hao ho dula hona le se lokelang ho ntlafatswa kapa ho ntjhafatswa, empa bothata ba rona jwalo ka batho ke hore re nka nako e telele pele re ka lokisa, ho fihlela ho senyeha haholo. Empa molaetsa wa tshebeletso ya kajeno ho wena ya lahlehelwang ke tshepo ke hore ho tla loka. Ha o lokisa kajeno, o tla makala ha o kgutla hape o fumane o se o robehile, empa se lokisitsweng ke Modimo
ha se robeha ha bonolo. Ha o re lokisa hona o fumana ho robeha hona le bophelo. Re emisa mokgwa o sa lokang ka jeno, ho sa ne re qala ka mokgwa o mong o sa lokang. Re le ba Kreste re qetella re tshwana le marulelo a ntlo. Ha o le hantle, ha bophelo bo dumela, ha o kgutsitse, re bonahala ekare hantle, re bonahala le ho shebahala hantle. Hang ha o fihla dipula le meya bophelo e kuputsang ha bohloko, re fumana re dutla ha re fe Modimo sebaka. Ke yona fela o ka re lokisang, o tla loka. Ba bang ba rona Istale ka mora dilemo tse 30, 40 ho isa 50 ho ntse o soka ho loka. Modimo o re ke re wena o seng hona, ke entse sohle ho etsa hore o loke. Ke entse sohle se tshwanelang ho etsa hore o shebahale ke ho wena hore o fetohe. Le haeba ha jwale re mathebatheba, le ha re hlapile, mohla Modimo qetileng ka rona, e ba re phethahetse, re ba basweu jwalo ka leihlo, se lahle tshepo le wena, ho tla loka. Ntho ya boraro ke the prospect. Le ha o bala Temana 23, tjhabelo pele ya rona, kaofela ha moya wa lona, le ha pelo ya lona, le ha mmele wa lona. Ena ke tebello ya kgalaletso e lebeletsweng e le ntjhafatso ya botho kaofela. Karolo e nngwe le nngwe ya rona e tla ntlafatswa, e tla ntjhafatswa. Haeba e teng ntho eo o ka ratang hore e fetole ka bophelo ba hao, e be e tla ba e feng. Boholo ba rona ha e se bohle re rata ha o ka ba le se fetolwang ka bophelo ba rona. Ha e mong a ka batla ho ba mokgutshwanyane, e mong yena o batla ho ba motelele kapa molelele ho feta ka moo a leng ka teng. E mong o ikopela ho shebahala hantle ho feta ka moo a iponang ka teng seiponeng. E mong motho o kopa mahlo a sa tshwaneng le a nang le ona ha jwale. E mong motho o kopa meno a hae a se a fetolwe, a ska ba seo a leng sona ha jwale, moriri kapa maoto a fetolwe. Tsena ke tseo botho bo leng tsona. Re nahana hore re ka fetoha, re tla ba batho ba phethahetseng. Bohle ha e se rona bohle, ho na le seo ha re fuwa monyetla re ka ratang ho bona se fetoha ka hara sebopeho sa mmele ya rona. Bothata ba ho hola kapa ho tsofala ke hore ha dilemo di ntse di ya, ho na le dintho tse hlokang ho lokiswa. E ka ba mahlo, e ka ba meno, e ka ba ditsebe, e ka ba noka e kgiletsang, e ka ba lengwele le bohloko. Mmele ya batho ba bang o ka tisa hore ka moo e ileng ya lokiswa hangata ka teng, e se mpa e kgomareditswe fela. Empa ho tla loka, ho tla loka. Ha mmele ya rona e qhetsoha, e peperana, e taboha, e thubeha, e ba sena ke bopaki ba hore Modimo o fela o le tshebetsong, mme ho tla loka. Ke rata hore kgetlong lena re shebe tse ka hare ho dipelo tsa rona tse hlokang ho lokiswa. Motho o fetoha butle butle haeba ba fela ba fetoha batho. Ke rata hore ke hopole mathata a ileng a aparela bophelo ba hao maoba. Ebe ke eng e ka hare eo ha o ka fuwa monyetla o ka e fetolang. E mong hore moya wa ka o hloka mamello, leleme la ka le qabanya batho, ditakatso di
di sentse bophelo ba ka le ba lelapa la ka. O ahlola batho ba bang ho feta ho ikahlola nna, ho se ananele tseo Modimo o mphileng tsona. Molaetsa wa ka ho wena ke hore se ka tatela, se ka ikutlwela bohloko, se ka ikgoba, ho tla loka. Tsena tse kgathatsang di tla feta, o tla phethahala le wena. Nkile ka bua le batho ba bangata bao ba bang ba tshwenyehileng ka tsela eo ba fumanang ba le ka teng, ka tsela eo ba bopehileng ka yona. Ba lekile sohle ho fetola botho bona ba bona, empa ba hlotse. Haeba kgale o ikutlwa o le jwalo, molaetsa wa kajeno ke hore fela ho tla loka, ho tla loka. It will be well. Ntho ya bone ke the position, ntlhakemo. Temaneng ya 23 o boela o fumana mantswe ana a reng ho bolokelwe ho hlaheng ha morena wa rona Jesu Kriste ho senang sekodi. Motho ya hlokang sekodi ke ho seng qoso le ha ile nngwe e ka dulang ho yena. Sena se seo re ka buang ka sona ka motlotlo e mong le mong wa rona. Bohle re a kgotsa, bohle re a kgeloha ka tsela tse fapafapaneng, ka diketso tsa rona, ka maleme a rona. Ha Modimo o re phethahaditse, ha Modimo o re lokisitse, le ha re ka emisa pela bohle, mme Modimo wa botsa lefatshe lohle leo re emeng ka pela lona. Na ho teng motho lefatsheng ya tsebang lebaka le ka sitisang enwa ya emeng mona ho kena lehodimong? O keke wa utlwa modumo, le ha ile lerata esita le manyolo ya tla kgutsa, ha o le a mong ya tla tseba ho ritela qoso kgahlanong le wena, hobane jwale ho lokile o ngwana wa Modimo ya hlatsitsweng ka madi a konyana. Haeba bophelo ba Bokreste bo ne bo ka tlohellwa matsohong a rona ho itukisa bona kgafetsa ha o senyehile, e ba dintho di ne di keke tsa loka. Ke Modimo fela o ka re phethahatsang ka hohle. Kajeno re ka ikutlwa re hloka sekodi, hobane re file Modimo sebaka sa ho re lokisa. Le ha kajeno re soka re phethahala, empa mohla Modimo o qadileng ka rona e ba ho tla loka. E leng se re fa ntho ya bohlano, tshepiso, the promise. Temana ya 24 mo re badileng, ya le bitsang wa tshepeha, ke yena ya tla etsa le hona. Ke polelonyana ena e kgutshwanyane haholo e leng bohlokwa tshepo ya rona bophelong bona le botlang. Di dutse tshepisong ena ya le bitsang wa tshepeha. Le kajeno ke rata ho hopole hore re bana ba Modimo ba isokang ba phethahala. Re santsane re le under construction, re santsane re lokiswa. Mosebetsi wa Modimo ha o soka o phethahala ka rona. Re santsane re le tlasa tukiso ya letsoho la Modimo. Le rata leo le utlwang la ditlhapa, le rata le modumo tseo di utlwang tsa dikobiso, le rata le medumo e utlwang, e o kgobang, e o kobang, e senyang ka hare ho bophelo ba hao. Hopola hore ke dihamore, ke dipeke, ke dikgarafu ebile ke ditrofolo tse ntseng di lokisa bophelo ba hao. Baroma kgaolo ya 8 temana 29. Moapostola Paulus o re, hobane bao o itsebetseng bona pele, o bile o ba reretse moraona. Sena ke sona bokamoso ba rona
ba ka hosane. Ke tshepiso eo re e filweng. Le maemong ao o se ngotela. Bana ba o dubile, le maemong ao o se ngotela molekane o dubile. Le maemong ao se ngotela o opelwa ke hona ho opehwane hosane. Le maemong ao se ngotela o ya operationeng ena o ya o yane hosane. Le maemong ao se ngofellwa ke tshepo ya hore dintho di tla loka ka hara bophelo ba hao. Tshepiso ya Modimo le ho wena ke ena fela ya le bitsang wa tshepeha. O tla loka, o tla loka. It will be fine, it will be well. Kreste maobane, Kreste kajeno, Kreste le ka hosane, e dutse e le morena, o tla loka. Amen. Amoela tlhonolofatso mohau wa morena Jesu Kriste, lerato la Modimo le kopano ya moya o halalelang a di ke di be le lona bohle.